Íslenskur fjallaleiðsögumaður sem komst á tind Everest í vikunni segir að sér hafi ekkert litist á blikuna þegar örtröð myndaðist á fjallinu. Tvöfalt fleiri hafa farist á Everest á þessu ári en allt árið í fyrra. Prófessor í stjórnmálafræði telur að markmið Miðflokksins með málþófi þriðja orkupakkan sé að marka flokknum sérstöðu sem helsta andstöðuafl Evrópusambandsins. Nokkrar af umdeildustu landtökubyggðum Ísraels á Vesturbakkanum að finna í borginni Hebron innan við 1000 Ísraelsmenn búa þar. Enn deilt hvort flugvélaleigu fyrirtækið ALC þarf að leggja fram 2 milljarða bankatryggingu fyrir þotu VAR sem Isavia kyrrsetti. Starfandi forstjóri Isavia segir að niðurstaða Landsréttar í gær sé léttir. Aðeins eru rúm 10 ár þar til nýir bensín- og dísilbílar verða bannaðir hér á landi. 11.000 bílar nota nú aðra orkugjafa að hluta eða öllu leiti. Komið í sæl. Tvöfalt fleiri hafa farist á Everest á þessu ári en allt árið í fyrra. Þrír Íslendingar náðu á toppinn í vikunni og einn þeirra segir skelfilegt að mæta fólki sem hefur reynt að klífa fjallið í slæmu veðri. 6 létust á Everest í þessari viku. Þau voru öll á leið niður fjallið eftir að hafa náð upp á tindinn. Alls hafa 10 farist á þessu ári, það eru tvöfalt fleiri en í fyrra. Þrír Íslendingar náðu á tindinn á miðvikudag. Bjarni Ármannsson, Lýður Guðmundsson og Leifur Örn Svavarsson. Leifur fjallaleiðsögumaður og var þetta í annað sinn sem hann kemst á toppinn á þessu hæsta fjalli heims. Hann telur að veður hafi haft sitt að segja það að fleiri hafi farist á fjallinu í ár. Aðeins hafi verið fært í fáa daga og fólk reyni að komast upp þótt veðri sé ekki það besta. Og þeir sem eru að fara þannig og eru kannski ekki með fullan stuðning af súrefni og sérpum og gera þetta ekki öruggast að hafa. Það getur bara verið móðin vís. Það skelfilegt í raunin að fara upp eins og við og mæta fólki sem að vera aðstoða niður frá því sem að reyna að fara upp bauðin á þessu. Í vikunni kom svo lognið sem fjölmargir biðu eftir. Leifur segir að hans hópur hafi ákveðið að fara af staða kvöldi til og ganga upp nóttina til þess að vera á undan mannmerðinni. Við erum bara í fyrsta hólunum sem að næri upp á tindin í hérna bara dagreiningu. En í staðinn þá þurfum við að mæta allir þessari glása fólki þegar við erum á niðurleginn og fjallið mjög vatn. Man þarf að fylgja hérna línum þannig að það tekur á og maður bara er með lista ekkert á blikun og tímabilið þegar ég sá allt þetta fólk á ferðinu. Ljósmynd sem sýnir langa biðröð upp þvernhíft fjallið á þessum degi hefur vakið mikla athygli. Hvernig gekk að komast fram hjá öllu þessu fólki? Það gekk alveg sko en þetta sem komst upp í rútinu, maður þarf að vera ákveðin eins og legubílstjóri í Stórborg til þess að þræða sig af með niður. Hægt að komast upp fjallin norðurleiðina frá Tíbet og hafa 140 fengið leyfi til þess. Einnig er hægt að fara suðurleiðina frá Nepal og yfirvöld þar gaf út metfjölda gönguleyfa í ár eða 381 leyfi og hafa þau sætt gagnrýni fyrir það. Forstjóri ferðamálastofu Nepal segir ekkert hægt að gera nema lögum verði breytt. Ekkert að hæ rauðil dýri ekkera, tuttirna samlilega mandri भनेर क्राइटेरिया बनाउनु पर्यो हैन नत्र हो भन्दाखि चाहिँ हामीले अरु खुला गर्ने हो भने त सबैले जान चाहनेहरुलाई सबैलाई खुला गर्नु पर्यो योग्यता पुगेकाहरु र प्रक्रियामा आएकाहरु कानुनको पालन गरेकाहरुका लागि त सबैलाई खुला गर्नु पर्यो नत्र भने हामीसँग अरु त विकल्प छैन Prófessor í stjórnmálafræði segir að markmið þingmanna Miðflokksins með málþófi þriðja orkupakkan sé að marka flokknum sérstöðu sem helsta andstöðuafl Evrópusambandsins og Evrópusamvinnu. Seinni umræða innleiðingu þriðja orkupakkans hefur nú staðið í hátt í 100 klukkustundir. Þingfundi var slitið klukkan 10:30 í dag. Þá hafði umræðan þriðja orkupakkan staðið í 19 klukkustundir frá klukkan 3:30 í gær. Fluttar voru 53 ræður og 311 andsvör. Umræðum innleiðingu orkupakkans hefur staðið yfir í tæplega 100 klukkutíma og þar af hafa þingmenn Miðflokksins talað í yfir 80 klukkutíma. Prófessor í stjórnmálafræði segir ólíklegt að Miðflokksmenn haldi að þeir geti komið í veg fyrir að orkupakkin verði samþykktur. Ég held að þeir séu fyrst og fremst bara að marka sér nokkra sérstöðu sem helsta andstöðu aflu Evrópusambandsins og Evrópusamvinnunnar í landinu. Ólafur segir sjálfgjæft að einn flokkur standi fyrir málþófi.
Oftast sé það öll stjórnarandstaðan eða að minnstakosti stór hluti hennar, ekki einungis 7 þingmenn. Og málþóf eiginlega að það liggur við að það sé íslensk sérviska. Ef við skoðum löndin hér í kringum okkur, þá málþóf eiginlega hvergi leyfilegt í þingum. Það ekki leyfilegt á Norðurlöndunum, það ekki hægt að beita því í Bretlandi, svo við tökum dæmi. Málþóf sé ekki gott fyrir virðingu þingsins, þrátt fyrir að dæmi sé að málþóf hafi tekist. Til að mynda, þegar Sjálfstæðisflokki tókst með málþófi að koma í veg fyrir að stjórnarskrárfrumvarpið kemur til atkvæðagreiðslu árið 2013. Þannig að málþófi mjög sjaldgæf leið og í rauninni held ég að flestir séu sammál það að málþófi ákaflega óheppileg leið. Það í rauninni mjög ólýðræðislegt að minni hluti þingsins geti komið í veg fyrir það að mál gangi til atkvæða eftir að svona eðlilegri umræðu lokið. Ólafur telur ólíklegt að þingforseti og meirihluti þingsins stöðvi málþófið með því að beita 71. Grein þingskapalaga sem heimilar forseta að takmarka ræðutíma eða stoppa umræðurnar. Ákvæðinu var síðast beitt árið 1949 þegar rætt var inngöngu Íslands í NATO. Það bara söguleg hefð, menn hafa verið mjög rægir við að beita þessu ákvæði þinginu, kannski vegna þess að þóðum sé illa við málþófi þegar þeir eru í stjórn, þá vita þeir að þeir eru einhvern tímann komast í stjórnarandstöðu og þá vilja þeir kannski enn hafa tækifæri til að beita málþófi þá. Annan laugardaginn í röð var efnt til mótmála á Austurvelli gegn samþykkt þriðja orkupakkans. Og ég lít á orkupakkan sem stórhættulegan að við séum að afhenda gullgæs okkar samfélags hérna eigi út í Norður-Atlantshafi til einhverra samsteypu í Mið-Evrópu og láta lífsgæði okkar þverra. Starfandi forstjóri Isavia segir úrskurð landsréttar í ALC-málinu mikinn létti. Ekki orðið ljóst hvort ALC þarf að leggja fram 2 milljarða króna bankatryggingu vegna þotunar. Landsréttur staðfesti í gær úrskurð Héraðsdóms Reykjavíkur að Isavia hafi verið í fullum rétti til að nýta sér heimild í lögum sem heimilar kyrrsetningu flugfara uns skjöld eru greidd eða trygging sett þegar fyrirtæki kyrrsetti flugvél bandaríska flugvélaleigu fyrirtækisins ALC vegna gjaldþrots WOW air. Ja, það náttúrulega kominn léttir að þessu komið þá niðurstaði máli þar sem að Landsréttur svona fellst á svona okkar sjónarmið í málinu. Og þetta náttúrulega mjög mikilvægt fyrir okkur að sem sagt að fá núna sem sagt staðfestingu því að við höfum verið að beita þessu ákvæði með sem sagt réttum hætti eins og til er ætlast. Lögmaður ALC segir það galla hversu opin lagaheimildin sé. Ekki sé tilgreint hversu lengi gjöld megi safnast upp áður en ákvæði sé nýtt. Einnig sé ALC ósátt við að úrskurður landsréttar fjalli ekkert það að í skilmálum Isavia segi að lendingargjöldin eigi að greiða jafnóðum. Minnumbjóndi mjög ósáttur við þennan úrskurð og telur margt í niðurstöðunum hans ekki standast og þannig að við munum að sjálfsögðu freista þessa óskæfti leyfi hæstaréttar til þess að fá að kæran þangað. Í úrskurðunum tekið fram að Landsréttur taki ekki afstöðu til þess hvort Isavia eigi kröfu á ALC að fyrirtæki greiði skuldir WOW air við Isavia eða hversu stóran hluta þeirra eigi að greiða. En því óvissa framhaldið. Boltinn náttúrulega svolítið núna hjá flugvila leigusalanum. Við höfum margt bent á það að við erum ekki að fara fram á það að fá peningar inn strax heldur liðka fyrir málin og losa vélinn út að þá dugar okkur að fá sem sagt bankaábyrgð sem að svona fullnægir okkar skilmálum. Lögmaður ALC segir það mjög dýrt fyrir fyrirtækið að leggja fram 2 milljarða króna tryggingu fyrir vélinni. Hún staðar það yfir að niðurstaðan geti haft víðtækar afleiðingar þar sem Keflavíkurflugvöllur verði settur í sérstakan áhættuflokk. Þetta ekki bara mikilvægir hagsmunir fyrir minnumbjóðanda. Þú veist að hann þurfa að borga þarna heildar skuldir heils flugfélags í margra mánuði. Heldur líka þetta hagsmunir flugrekanda á öllum flugvöllinum. Og þá þarf leiðandi líka okkur öll sem flugfarþega. Ákvörðun fólks hvernig bíl það kaupir hefur áhrif á alla þjóðina, segir framkvæmdastjóri Orkuseturs og vísa til skuldbindinga Íslands í loftslagsmálum samkvæmt Parísarsamkomulaginu. Áfram verðið að byggja upp innviði til að auðvelda orkuskipti í samgöngum. Á annan 2000 fólksbíla hér nota aðra orkugjafa en innverðungu jarðefnaeldsneyti. Það innan við 1% af fólksbílum.
Flestir eru tengiltvinnbílar sem ganga fyrir rafmagni og jarðefnaeldsneyti en líka metanbílar, vetnisbílar og svo rafbílar sem nú eru 3212 samkvæmt upplýsingum samgöngustofu. En betur má ef duga skal, samkvæmt aðgerða áætlun í loftslagsmálum, verða nýskráningar, dísil og bensínbifreiða óheimilar eftir 2030. Við þurfum náttúrulega að aðlaga innviði og verð til kaupenda, þannig að þetta sé álitlegu kostur, en svo náttúrulega verðum við að treysta á ytri þætti eins og bílaframleiðendur að skaffa okkur bíla í nægilegu magni og það hafa verið smá flöskuhálsar á því. Eftirspurnin allstaðar mikil og bílaframleiðendur hafa ekki undan. Norðmenn ætla að hætta með jarðefnaeldsneytisbíla 2025. Þeir eru vissulega bestir en við erum næst bestir og hérna erum með næst hæsta hlutfall nýskráninga. Meiri skattar eru lagðir á jarðefnaeldsneytisbíla í Noregi en hér og ívilnanir hér og þar eru álíka miklar nema hér eru þar meiri í tengiltvinnbílum. Ég held að mikilvægast að var að fá fólk til að stinga í samband og þeir sem að treystu sér ekki að fara alla leið, þeir kannski fóru yfir í tengiltvinnbíluna. Ég sannfærðum að það sé ákveðið tímabil. En þarf að byggja upp innviði betur til þess að bílaleigurnar og þar með ferðamenn notir rafbíla. Það skiptir miklu máli, segir Sigurður Ingi, því stór hluti bílaflota landsmanna sé fyrrverandi bílaleigubílar. Bíl sem keyptur nýr í dag, hann verður að líkindum áfram á götunum árið 2030. Og það sem hann mengar, já ef að þá mengar, verður hluti af mengun bílaflotans okkar þegar Ísland þarf að sýna fram á það að það standi við sinn hluta Parísarsamkomulagsins. Þetta að breytast úr að vera algjörlega persónuleg ákvörðun yfir að vera ákvörðun sem hefur áhrif á raun og veru alla þjóðina. Umdeildistu landtökubyggðir Ísraela á Vesturbakkanum eru í borginni Hebron, þangað sem 800 gyðingar hafa flutt á undanförnum áratugum. Nokkur hundruð hermenn eru þar til að gæta öryggis og takmarka samgang landtökufólks og þeirra ríflega 200.000 palestínumanna sem búa í borginni. Við erum í Hebron á Vesturbakkanum, borg sem hefur sérstaka þýðingu bæði fyrir gyðinga og palestínumenn. Af öllum þeim Ísraelum sem flutt hafa í landtökubyggðir á undanförnum árum og áratugum, þá eru aðeins innan við 1.000 sem búa hér í Hebron. En þetta sennilega umdeildasta byggðin. Landtökubyggðir Ísraela á Vesturbakkanum eru alls 200, en aðeins í Hebron eru þar inni í miðri borg. Þarna eru 5 lítil hverfi þar sem heittrúaði gyðingar hafa komið sér fyrir, upphaflega í óþökk stjórnvalda í Jerúsalem. Þeir segjast verið að endurreisa fyrsta samfélag gyðinga í heiminum. This community began in the biblical period from Abraham. This community lasted 4,000 years and this community was attacked and destroyed by Arab terrorists in 1929. And then the Jewish quarter was destroyed. Now Jews came back. So it's so clear case of justice, of people who return, of people who win the terror. Þetta er sjónarmið landtökufólksins í Hebron, sjónarmið sem í meira lagi umdeilt. Landtökufólkið býr í skjóli nokkur hundruð ísraelskra hermanna og aðgerðir hersins til að aðskilja gyðinga og palestínumenn þarna hafa leitt til þess að markaðstorg og áður fjölfarnar götur í miðborg Hebron eru auð og yfirgefin. Þarna fara fáir nema landtökufólk, hermenn og þeir sem koma til að skoða. As Palestinian we are here in Hebron. Hebron is divided in two parts, H1 and H2. H2 is under Israeli control. Here in H2 you can see Palestinian and settlers live in same neighborhood. That's why make our life difficult and complicated. As Palestinian we are under military law and the settlers are under civil law. It's mean as Palestinian we are guilty all the time until we approve the opposite. This used to be the meat market of Hebron, okay? Fréttastofa slótt í för til Hebron með fulltrúum samtaka ísraelskra fyrrverandi hermanna sem vilja að Ísraelsher fari frá Vesturbakkanum og að Ísraelar gefi eftir byggðir sínar í Hebron. Landtökufólki þar líkar illa við þessi samtök og því fengum við að kynnast í hitanum í Hebron. Many people in Europe hate Israel. No, they hate Israel. It's not even about that. And it gets money from them. In order to help the Palestinians and to throw all the Jews from here. He hates his own people. I couldn't be more proud to be a traitor against the occupation, because when someone calls you a traitor, you need to ask what are they loyal to. And if I'm a traitor because I stand for everyone being equal and stand for ending a military occupation of millions of people in 2019, then
you have to ask, what am I supposed to be loyal to? Stop the lying! Stop the lying! First of all, we hope the government, the Israeli government, will allow Jews to build in Hebron. This is the most serious problem we have now. Mm-hmm. The Jews here are not allowed to build anything, to purchase almost anything, and not allowed to increase the Jewish population. So we hope it will be allowed in the future. And then we hope that Jews and Arabs will live here together. I don't have any settlers, a friend. I have Israeli, I have Jewish, but settlers at all, no. Would you like to? To have a relationship with settlers, I don't think so, because settlers, it means they live in settlements, and the settlements in the middle of the issue. So when you are talking about solution, the first thing will be facing you, settlements. That's why settlements and settlers, they are the biggest issue for us as Palestinians. Bændur sem vilja virkja bæjarlækin til að lækka raforkukostnað þurfa að uppfylla sömu skilyrði og stórvirkjanir. Raforkubóndi á Norðurlandi segir að ótrúlegur tími og kostnaður fylgi því að þræða sig í gegnum fjölda reglugerða sem þurfi að uppfylla til að byggja litla virkjun heima á bænum. Fjöldi smávirkjana í bígerð víða land í því skyni að auka raforkuframleiðslu á svæðum þar sem orka ótrygg og landeigendur hafa verið hvattir til að virkja í þessu skyni. Þetta eru virkjanir sem eingöngu eru ætlaðar til að selja orku inn á dreifikerfi rafmagns, en einnig smærri virkjanir heima á bæjum þar sem bændur framleiða orku til eigin nota í stað þess að kaupa rafmagn. Það langt ferli sem þarf að ganga í gegnum ef byggja á litla eða meðalstóra virkjun. Menn eru eiginlega að fara fram úr sér í þessum málum. Það þessu kasta á milli stofnana og fram og aftur og til skipulagsstofnunar og mönnum gefum kostur á að gera athugasemdir og því líkt. Þetta ferli farið að taka svona 2-3 ár, sýnist okkur. Þetta segir Eiður að þurfi að einfalda. Og þegar búið sé að virkja og bóndin vilji tengja virkjunina raforkukerfinu, ýmist í öryggisskyni eða til þess að geta selt umfram orku, taki við önnur glíma við kerfið. Og þar eru svona íþyngjandi reglugerðir samt við öryggisstjórnunarkerfi og fleira og eftirlit. Þessar virkjanir eru settar undir sama hatt og aðra stóra virkjanir eða iðjuver með öryggisstjórnunarkerfi. Þetta allt of mikill kostnaður fyrir viðkomandi bónda að leggja í. Þannig að það ekki víst að það borgi sig. Í miklum sjógangi eiga skip í vandræðum eða sigla inn í Hornafjörð og taka stundum niðri í sandi á leiðinni að innsiglingunni. Á næsta ári stendur til að reisa grjótgarð eins konar sandfangara til að bæta ástandið. Innsiglingin til Hornafjörðar óvenjuleg því hún liggur þröngan og sendin ós Hornafjörðar fljóts og svokölluð grynsli þar fyrir utan. Í bænum eru mikil umsvif í sjávarútvegi og hafnarstjórinn þarf að leysa vandamálin í innsiglingunni. Fraktskipin sérstaklega þau koma ekki nema á flóði. Uppsjávarskipin okkar í vandræðum, jafnvel þó það sé flóð ef það einhver öldugangur, þá eru þau að taka niðri. Og það eitthvað sem við erum að reyna að leysa. Til þess að tempra sandflutning inn að innsiglingunni, þá komum við vonandi til með að búa til sandfangara sem að liggur út frá ströndinni út í svo kallega einholtskletta. Tilgangurinn sá að tempra þann sand sem að kemur með ströndinni og lendi svo inn í aðkomuna að innsiglingunni. Sandfangarinn grjótgarður og kostnaður áætlaður 212 milljónir króna. Það líka dýrt að dæla sandi. Það fyllist strax þessar hrennu sem við höfum verið að gera. Við höfum að gera þetta tvisvar og það vegna þess að aðburðurinn að efni það mikill. Með þessari aðgerð þá erum við að vonast til þess að tempra aðflutningin að efni og þá væntalega hafa þó eitthvað frið allavega í eitthvað tíma minnstakosti, þannig að dýfkarnir myndu endast lengur. Þetta hefur verið vandamál í mörg ár. Þetta það sem að helst stendur þróun hafnarina fyrir þrjöfum. Sögufrægasta sundlaugin á Snæfellsnesi gengur í endurnýjun lífdaga á mánaðarmótin þegar hún verður opnuð að nýju eftir miklar endurbætur. Lögin mun þó áfram halda sérstöðu sinni. Lýsuhólslaug á sunnanverðu Snæfellsnesi var upphaflega byggð 1950. Lögin nýtur töluverðar sérstöðu endur hún fyllt með heitu ölkelduvatni sem kemur úr uppsprettu í nágrenninu. Lögin full af grænþörungum og engum efnum svo sem klór bætt í vatnið. Gamla lögin var komin vel til ára sinna og síðasta haust var tappin tekin úr henni í síðasta sinn. Fljótlega verður þó hægt að stinga sér til sunds á staðnum að nýju. Herri, það bara verið að
byggja hérna allt upp nýtt. Það var timburleið hérna sem að hérna var orðin bara fúin og gömul og það verður bara já, gera allt klárt, nýtt og fínt. Mun lögin svona halda sérstöðu sinni? Já, hún mun gera það. Hún breytist ekki neitt. Vatni verður alltaf að sama. Þetta bara beint og jörðu ölkeldu vatn sem að hérna náttúrulega kemur gróður í og ræðislegt mjúkt og fínt. Fólk dyrkar kemur hérna aftur og aftur, svona heilsulög. Bæði Íslendingar og útlendingar? Já, aðlega útlendingar samt á sumri, en það samt mikil, aukast mikil með Íslendingar. Áætlaður kostnaður við verkið nemur 35 miljónum króna. Stemt er að því að opna nýju laugina um næstu mánaðamót. Og menn hlakka mættanlega mikið til? Bara allir bíða. Og krakkarnir í skólanum enda vel hérna, þeir vilja að komast í sund? Alveg hreitt. Fylgjast með alveg dag frá degi, hvernig gengur hjá þeim. Hundruð komu saman í höfuðborg Taívans í dag og fögnuðu því þegar fjöldi samkynja para gifti sig á götum úti. Taívan hefur lengi verið í forystu hvað varðar réttindi hinsegin fólks í Asíu. Taívanska þingið varð í síðustu viku fyrsta þingið í álfunni til að lögleiða samkynja hjónabönd. Lögin tóku gildi á 5. dag og í dag var slegið upp mikilli veislu til að fagna þeim. Þá að veðri. Áfram spáð róliheitum í veðri en þó kólnar smá saman einkum á norðan og austanverðu landinum. Bjartviðri síðist Viðast hvar og lítilsáttar skúraleðingar syðra en hiti alltaf 15 stigum hlýjast í innsveitum vestan til. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fyrir veðrið að loknum íþróttum og við skulum sjá hvað Haukur Harðarsson með íþróttum í kvöld. Finnar lögðu ógnarsterkt Rússlands að velli á HM Karla í Ísóki í dag og komist leið í úrslitaleik mótsins í Slóvakíu. Englendingurinn Lewis Hamilton verður á ráspóli í Monaco kappaksturum á morgun eftir að náðu besta tímanum á síðasta hring dagsins í tímatökum. Og fólk fór bókstaflega Krýsuvíkurleiðina þegar eitt stærsta hjólreiðamót ársins var haldið í Grindavík í dag. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Íslenskur fjallaleiðsögumaður sem komst á tind Everest í vikunni segir að sér hafi ekkert litist á blikuna þegar örtröð myndaðist á fjallinu. Tvöfalt fleiri hafa farist á Everest á þessu ári en allt árið í fyrra. Prófessor í stjórnmálafræði telur að markmið miðflokksins með málþófi þriðja orkupakkan sé að marka flokknum sérstöðu sem helsta andstöðuafl Evrópusambandsins. Nokkrar af umdeildustu landtökubyggðum Ísraela á Vesturbakkanum að finna í borginni Hebron innan við 1000 Ísraelsmenn búa þar. Og enn deilt hvort flugvélaleigu fyrirtækið ALC þarf að leggja fram 2 milljarða bankatryggingu fyrir þotu WOW air sem Isavia kyrrsetti. Starfandi forstjóri Isavia segir að niðurstaða Landsréttar sé léttir. Þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir verða í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á rúf.is. Segjum þetta gott að sinni, verið sæl.